Ningkan 58 arta plengdet aphi ta Maya Rong LP School kachingthurdun ave. Borok Ingti arong atovar kaheno MLA Doctor Momin G MLA election aphrang jongsi selam pipe pulote vote pipe pusi rat kether. Dokmoka Rasinja Aklam along ingdeng 28 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon mesen pen pachunpon. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency angkang arlo kedo Kadomari Chinthong Hanse arong along kedo Maya Rong Lower Primary School arji abolon ningkan 58 plengdet aphi ta kachelardun avelang. Kethe kere kachingbai apor ahut methang asomar ketok kelang ahin paphrangdun nangji pu matha pen api apo atum chongdat chot sitame methang asomar atum aphan pacharliponlo. Arnivang kachongdat chot ahemtun atum anam keso a-school along chetoidun un-e sita sorkar pen kipipon a-school aphan aning kachethe pensi methang asomar chetoidunlo. Bonta Karbi Anglong alongri along ke-ongdung sorkar school along kethan kememe lapen kacharli ahem kerak saise si kethekponlong ke-ong. School ahem rakthang theklonglote madu ta chini. Lake sorkar a-school ahemlo puke. Lason thotsi Nilip MAC constituency angkang arlo Maya Rong LP School ahem kedamtang 1962 aningkansi school ahem pathirponlo. Langdamlo pulote bangso Maya Rong LP School ahem sertalin asengkan ta pardet pen pining an abangke ningkan 58 an arta plengtanglo. Bonta bangso school aphan sorkar pen thang kelang kalanapon avedetsi thekponlong. Bangso school along kacharli osomar atum barpi barso ahem kave, kitun kedang ahem kave, kejun alang avarsai anta ave. Lapen school ahem arlo kangni anghoi pen danglok school ahem kanghapji aphan inghap mesen avedet ajok ajat ason ta akesung saidesi thekponlonglo. La anpin akelangle abangke thanbang atum kevang pen osomar atum aphan lo kethan anta akesung dokok binong. Lasi bangso school ahem aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kelang aphan nangpangno nedet sitame arset arsat pen nanglangra kenangji ason an school along nangpale asonte mesenji pusi School Managing Committee amaiphu Dorsing Tokbi, rong asar Biren Hanse, Maya Rong ahavar sorkar arong asar Langtuk Tokbi, Kadomari Maya Rong Development Committee amaiphu Hunsing Hanse pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 26 arni Bokajan LAC kaparlo kaheno parpik Borok Ingti arong atovar MLA Doctor Momin ahin pen nangkeleji MLA election aphrang jongsi selam piponpe pulote haladak arong arat atum vote jokje pusi sodak pen kapachini. Labangso arong atovar ningkan 50 soselo kaheno. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council lapen MLA Doctor Numal Momin ahin pen thangnat keklemponpedet ajok rong arat atum kachelengji aphan sung nangpeklo. Tovar kaheno parpik ajok lo kacharli a-osomar atum kesung kachetong nang pen chenglok beha bepar se kachelang lapen prekjam akesung ta chetong nangkoklo. Bangso ajok pini arni anta labangso arong chingthurdun thekthedetlo pusi haladak arat atum ningduk alamthe penang an nangpachinidun. Borok Ingti arong atovar lake NH 39 atovar pen chekakdunsi Tenglijan pen Aban tovar ke-ik alongsi chetokdunlo. লৈ যোৱা, এই ছাব চেণ্টাৰলৈ যোৱা ৰাস্তাখনৰ বিষয়ত আমাৰ বাইদেউবিলাকো আহিব নপৰা হৈ যায়। গতিকতে আমি এনেকুৱা এটা দুৰ্ভাগ্যবশতঃ, এই দুৰ্ভাগ্যবশতঃ পৰি থকাৰ কাৰণে আমি নিজকে নিজেই কাকনো নক'ম আৰু কাকনো ক'ম, তেতিয়া আমি উপায় নাপাই আপোনালোককো ক'বলগীয়া হ'ল। আৰু আপোনালোকে নিশ্চিত হিচাপে আপোনালোকে নিজেই চোৱা চিতা কৰিছে এই ৰাস্তাখনৰ বিষয়ত, এই ৰাস্তাখন কি হৈ আছে, এই নিশ্চিত হিচাপে আপোনালোকে নিজৰ চকুৰে চাই লৈছে। Labangso atovar ajak kilometer 1 ra achitim anbak doji. Laso atovar along jasemet Karbi, Adivasi lapen Nepali akhei atumsi kacheleng ke-ong. Kedamtang arni ahut Tenglijan pen Aban atovar ke kaselam ahut Arlong Sangti Keroi ta laso atovar pen loksi kachehelat pon ajok heno thu-et khangjanglo puta rat atum pen nangpachinidunthu. Bangso aputhak MLA Doctor Numal Momin aphanta abatai batailo kachingkidam. Bonta pini arni anta nangselam pipelang. Lasi non kevangji MLA election aphrang jongsi tovar nangselam piponpe pulote vote epak ta jokje puta sodak pen kehang padopon. Kahin pen ta doji mene pu lahai ta sub center abhag ta lasi nelitum ta nangchoningridunlo sir atum ho, mo nanglitum nahok pen le theklong sitame nelitum aphan nanglangdun an la pu-an avelo lasi. Adolang ali bikhoi ta nangtum ta rilonglo. Baki khini gute barikha ahut ta osomar ta cycle pen le dam ta chingkoidup. Po hem nangchiru, akeng obing ha nangseng se ako keso sita sarpimar dama keso pusitame bupondet ta hingnono nelitum kasiksak do. Si nanglitum nahok pen. Bokajan pen Anand Terang lapen Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dihin amo aphan birta ington panik sinang. Dihin amo aphi puthot birta arjupon thuik lonang. Teke Langjun KCS ahin pen patirpi ponsi aningkanvang ason thakthak Dokmoka Rasinja Aklam along ingdeng 28 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon alir alon pen kapachun pon. Kedamtang Phre niphai 25 arni Dokmoka Rasinja Aklam along ingdeng 25 Zonal Karbi Youth Festival katalon ajaimek ateng pen adap porphai 7 pen KCS alama Teke Langjun Havar amaiphu Tarun Taro pen ingthur pon. Bangso aphi KCS Teke Langjun Zonal Committee amaiphu Kamsing Ingti pen Lokimo athui ingpu pon. Jaimek ateng pen Teke Langjun Serdihun Club atum pen kepaklang pon Jambili alir ahem alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen ingpu pon. Bangso ahut EM Teron asangho ahin pen kithirthip pen Jambili alir kekim kerang ponji aphan pining aningkan angbong PNRD asaikam pen lakh 20 atangka pen thirthip ingchin arlong pen keparjap ponji aphan lamchak chipi pon. Lasonsi kaprek kaprek lunkan kachepate adim Longmukrang Rangsina Sarpo ahongjai haihui ingpupi ponsi kachetongdun 17 aterang atum mesen pen chepate asai deng pon. Arve kejang bechengvok angbong sitame ke-ongdung arat atum methang ajutang jubatlo pura kelang chetodun rinti. Lapen aningkanvang ason thakthaksi ZKYF kebisar angbong pen Dokmoka Rasinja Aklam along henlo kelang alon kedonei adimlo puta ahin ahin pen kelangdun arat atum pen ningje pon rinti. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 26 arni, arni kangsam porphai 3 malom, Dokmoka Forest IB along KSA Dokmoka, Diphu lapen Hamren aro atum chelang rapetsi Congress atum KSA aphan longle kachojor pu akoi kipi aputhak pherangke amei kangni. Pherangke amei kephan nangkok alamthe lake Karbi Anglong District Congress Social Media lapen IT Department atum Facebook page along Karbi Anglong pen Nagaland ahoi alongle kachojor asai keklem pu akoi kipi pon along KSA Inglongpho akongchunbang Thangsing Timung, KSA amaiphu barim Leon Engleng lapen Barnabas Killing atum amen kejong pondak aputhak lamvoi kipidunji aphansi pherangke amei phaponlo. Alanglitum kaningje pon ateng ke ahok he alam pen KSA aphan nongno kipi pon lapen KSA atum aphan nangkethakji abidi kanglim nangkeklem asai ington nangji. Alanglitum jongjung rat chari ale kacho-enji aphansi lahai angkur kave mate angthek kave alam pangdak ta paretlo. Sir Thangsing Timung aphan longle kejor pu akoi pen ajoine pini nelitum ladak chingrum nangkok, press meet aphan nangkok ke lalo. Lasi labangso alam ke lake kadokave Karbi Anglong arat atum sitame ningbi nangne lapen ningduk nangne. Nelitum KSA asong atum, organization atum ke kecheta Karbi Anglong alongle kejorji aphan ke nelitum amang ta heman me, lapen chojeng bajir ta nelitum bang akhei aphan longle piji aphan nelitum aning hanghe. Lasi rat atum manghudun nangne puta ningje pon. Anparta KSA aphan ahoi alongle kejor pu akoi kipi aputhak prapjin pen angthek paklang thek nangji. Jongsi angthek paklang thekthe pulote kevangji arni chesong pon nangkokpo puta kachingkrin pado pon. Pherangke amei along KSA Dokmoka aro adon maiphu Robin Killing, KSA Hamren aro amaiphu Probin Timung lapen KSA Diphu aro amaiphu Norsing Ingti anparta penang an KSA klembang atum ta chetongdun. To khei longri aphan ajoine ilitum pini arni madunita sacrifice. Lasi nelitum abangke pini arni la khei longri pen ajoine si chojordetji pu abang nelitum abangke chojorji. Athe nelitum khei amoi arbung binong, nelitum khei amoi arbung atengsi nelitum abangke arjap ponthipsi longri longpat khei kerengji aphan nelitum chesong ponthipji pusi nelitum pini labangso press meet along abangke jai pon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong arat atum ke-ongdung atum methang kacho-e asok pensi ningkan kangthim an-e-om kecho atumsi ke-ong. Jongsi kacho-etang asok le nahok-etlo tangte ningkan esek an kechoji aphan kamatha kesung dokok asonsi nangmandet titi. Lasonsi kedamtang Phre niphai 24 aningve West Karbi Anglong Meghalaya State kedai Tapat ahavar along arve kejang parpik ajok Tapat ahavar langthedut anpinlo. Bangso alang kethe ahut Tapat arat atum ningkan esek kechoji aphan pu kacho-e chosompon lapen kerot pontang asok lang keponpe ajok rat atum kamatha kesung nangdokoklo. Tapat lake Hamren rongsopi pen kilometer 50 sose kahelo Meghalaya ahoi kedai aronglo. Ejovet alang kethe 300 sose adang kethepi kerot tang asok amuthe do-an ta lang ponpe-etsi habit haram ajo koipi laplo. Rongni arat atum ahidi asok lang keponpe-et asonsi Karbi Anglong Live apherangke Birsing Tisso asok sitame lang kethe ponpe-et ajok ningkan esek kechoji aphan rat atum kamatha nangdokoklo. To pini neli Karbi Anglong Live apherangke pen ladak Tapat arong along an vanglo. Kedamtang tarik 24 ajo arve kethepik pen ajok ladak Tapat ahavar along 300 sose asok lang kevan pen habit haram kekoihup kekoiche lapuson abirta alongsi neli dak Tapat arong along an nanghumrilo. Lasi alanglitum asok kalukson lake idon nat asok kali, dak prai 300 asok ke lapusonsi la langroi adang an ke nanghijikche abu nangkoithipsi neli theklonglo. Neli lake neli nithom angbong si rot petangdetlo. Lapen ke muthi ipeng ta neli mandu pilut longlelang. La chiri hini alongle ke lake neli imu ta cholonglundetlo. Langsi nangponpidetlo. Sil akethe keding atum aphan sitame neli choningri parpiklo. Neliphan asap bak nekerapji aphan lasi ba ningthelo, council pen sitame nelitum aphan nangrappo pusi ningthelo. Nelitum asok lang kethe nangkeponpi-et ke netum kopisi ningkan isi kechodunpo ma? Lapen osomar atum aphan koson pensi kachelana ponpo ma? Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pen isonbak akerap nangpi asonte mesenji pusi Karbi Anglong Live apherangke athengno along kachiningri padopon. Kachiningri ba kipu angtum abangke, nangtum kachari ponbom Autonomous Council itum lapen Amreng a constituency itum a MAC Rina Baideo along sitame pen EM ba CM, Sir Tuliram Ronghang sitame labangso itum kesung kelak soksang nangkepon peda apharman ke nangrap vikji ba nangrap viktu pusi puthot neli non dak center abor gamrap pen neli puthot angtum pherangke angno neli unite dunlo. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.